Bonswar zot tou. Namaste. Namaskar. Vanakkam. Ki mo'nn rate ankor la? Ni hao. Antouleka, sa fer mwa enn gran plezir et parmi zot azordi. E pou pas mo mesaz, mo tini a remersie zot, zot pran lapenn pou vini, pou vinn ekout nou. E pou koumanse, mo bizin dir zot enn gran mersi, parski desam 2014, si zot pa ti met zot lakrwa kot Sir Anerood Jugnauth, kot MSM, kot lekip gouvernmantal, enn, zot pa ti pou gagn bes dan pri gaz, ni dan bes pri lafarinn, me osi, mo pa ti pou gagn lokazion servi lepei antan ki direkter STC. E se poukwa mo pou koz inpe boukou plis lor STC, parski mo'nn gagn sa loner, sa privilez la, pou servi lapopilasion antan ki direkter gras a zot vot. E se poukwa li inportan ki zot konpran, le 7 novam, ankor enn fwa, zot pe gagn lokazion deside kisannla ki pou pran destin sa pei la dan so lame. Apre le 8 novam, ou pa pou kapav sanz desizion la. Donk, li pa enn desizion sinp. E se poukwa mo pou donn zot de trwa lexanp ki mo panse pou permet zot pran sa desizion la ankor pli fasilman. E osi ede a explik sertin dimoun ki petet pa ankor konpran ki diferans ena ant enn Premie Minis kouma Pravind Jugnauth e enn lot kouma Navin Ramgoolam ou Parti Travayis. Mwa, mo pa pou koz, mo pou koz zis STC. Zis STC, parski sa, tou sa ki mo pou dir ou, mwa, mo'nn get dosie dan mo lame. Kan nou pe koz pri gaz bese, dan lepase osi, bann la ti dir, pri gaz pa kapav bese. Kan li ti 330, 330 roupi enn bonbonn 12 kilo, an desam 2014, zot ti dir pri pa kapav bese, bizin zis monte sa. Ti pe koz 400 roupi, ti pe koz 500 roupi. Me nou, nou'nn montre pa enn fwa inn bese, pa de fwa, trwa fwa. Mo pe dir zot, wi, gaz. Zordi, lekip Goree pe dir, zot kapav bes gaz. Zot ti pe ki 14 bann ane, ou ti gagn lokazion pou bese, kifer pa'nn kapav bese? Kifer pa'nn kapav bes pri? Dir ou pa kapav, ou inkonpetan, ou ena konpetans dan lot domenn, apar ki roul enn pei, apar ki responsab vizavi enn popilasion. Nou, nou konn soufrans lapopilasion. Nou konn fardo ki sak fami ena, e nou ena konsiderasion pou tou dimoun. Se poukwa mo dir zot, pou mwa, ti enn loner, enn privilez. Nou'nn gagn lokazion koz lor gaz, parski gaz servi par tou fami dan Moris. Pena enn dimoun dan Moris ki pa servi gaz pou kwi manze pou so fami. Pena enn dimoun ki pa bizin gaz pou kwi manze, me selman ena fami ankor, li servi gaz osi pou sof delo pou lafami ankor enn fwa. Se konfor pou lafami. E nou, nou konpran sa, nou. Se poukwa nou'nn bes trwa fwa pri gaz. Me nou pa'nn aret zis la. Li inportan ki lapopilasion konpran. Nou pa'nn aret zis bes pri gaz, nou. Nou'nn osi met de kote larzan pou investi pou lapopilasion, pou zenerasion avenir. E se sa ki ou apel responsabilite. Kan ou ena alatet di pei enn Premie Minis kouma Sir Anerood Jugnauth, enn Premie Minis ou Minis de Finans kouma Pravind Jugnauth, ou ena sa kalite rezilta la. E mwa, mo pou dir zot, Parti Travayis ti fer ou perdi 5 miliar roupi dan hedging. Wi ou non? Zot rapel hedging? Ou'nn perdi, ou'nn peye. Sakenn parmi nou inn peye. Parski ti met 3 roupi dan striktir pri lor sak lit lesans e sak lit diesel pandan plizier lane. Ki ou ena motosiklet, ki ou ena loto, Ki ou ena kamion, ki ou ena bis, ki ou ena trisik osi. Kouma ou al met lesans ou diesel lor enn filling, ou ti pe pey 3 roupi par lit pou ranbours hedging, parski bann inkonpetan inn fer ou perdi 5 miliar. Desizion ti pran, gouvernman inn dir wi, al delavan. Lerla ki ou'nn al perdi 5 miliar roupi depi dan ou pos. E Air Mauritius ti perdi 10 miliar roupi dan hedging. Ala ki kalite lekip ki ti pe pran desizion e ki'nn fer lapopilasion plise, tir disan, vanpirize. E sa bann dimoun la zordi ti mouri. Sa bann dimoun la zordi ti minis alepok. Zordi pe fer kanpagn pou Parti Travayis. Zordi pe poz kandida, me selman li pa kapav vinn montre figir isi dan nimero 7. Sa bann dimoun la inn fer Gro Pwa Madagaskar perdi kas lapopilasion. Li inportan, kan ou get dan file, ou trouve, inn fer kontra Betamax. Inn fer kontra Betamax lor 15 an. Sak mwa ki ti pe pase, bannla kof ti pe ranpli. Ou ti pe gagn difikilte pou zwenn le de bout. Bannla ti pe fer kas lor ou latet. Ena boukou kontra koumsa, ou'nn trouve sou regn Travayis ki'nn fer. CT Power, fek kas kontra ankor. Eski ou pou dakor al pey sa kantite kas la pou fer plezir enn ti group oubien enn group fami? Isi, ou ena Pravind Jugnauth ki'nn pran desizion, e sa bann desizion la ki mo pe fer resortir dan STC, gaz, taler nou koze, nou koz enn tigit lor lafarinn. Lafarinn li konsome par tou dimoun dan Moris. Sak lane ki vini, ki si alepok Sir Anerood Jugnauth oubien Pravind Jugnauth kom minis de Finans oubien kom Premie Minis, nou toultan bizin trouv enn kiksoz dan bidze pou diminie fardo lor lapopilasion, sir lafami. Parski kifer? Bann problem ki ena bann fami, Pravind Jugnauth konpran li, parski li enn per de fami. Li ena enn responsabilite, li konpran li, parski li kone kouma bizin grandi bann zanfan. Ki kalite soufrans ou ena kan ou bizin trouv larzan pou pey so fees ST, HSC? Ki kalite soufrans ou ena kan ou bizin trouv larzan pou avoy liniversite? E se sa bann desizion la ki gid li. Kan li pran bann desizion, se sa bann konsiderasion la ki gid li. Kan nou pran, nou fer profi dan STC. Nou pran 800 milion roupi, nou met dan stok prodwi petrolie dan lepor. Ena sink tank inn ranze. Sink gro tank inn ranze. Sa sink gro tank la, li kontenir pre 20, 25 mil metrik tonn de prodwi petrolie, lesans, diesel. E li kout preske, proze la mem, tank la mem kout 600 milion. Kan ou met prodwi petrolie 800 milion, li fer 1.4 miliar. Ala sa ki gouvernman Pravind Jugnauth, Sir Anerood Jugnauth, inn fer pou lapopilasion. Sa bann prodwi la, tank la, li apartenir a zot. Li apartenir a nou tou. Nou, nou pa fer bann trik pou fer hedging, pou fer zot perdi par miliar, nou fer bann proze davenir ki permet zot vinn propriyeter. E se pourkwa mwa mo dir, nou, antan ki kandida Lalians Morisien, nou fier, nou fier pou dibout divan lelektora, parski nou ena enn bilan extrememan pozitif e long. Nou fier pou vinn dibout devan lelektora parski nou travay dan lintere lapopilasion. Taler, misie, mo bann lezot kamarad pou koz boukou lexanp nou ena. Pansion, negative income tax, saler minimum, ena tro boukou. Pou tou kous lapopilasion, tou segman popilasion, nou ena kiksoz nou propoze, bann dimoun trwaziem az, dan tou sekter, ena kiksoz dan lekel nou kapav fier. E se pourkwa sa lekip la, li merit ou konfians le 7 novam. Se poukwa sa lekip la, ki'nn travay an depi tou difikilte ki ena, an depi tou obstak ki ena, inn travay kan li'nn pran konsiderasion ki sa popilasion la bizin, ki sa lepep la bizin, ki sa lepep la merite. Parski se ou drwa sa. Tou sa ki nou pe done, nou pe travay, kan nou pe pran bann desizion dan lintere lapopilasion, se parski ou merite sa. Sa lepep la, nou tou nou bann granparan inn sorti dan bann landrwa, inn vini bien mizer, inn vini bien mizer, me zordi kot nou'nn amenn nou pei, se gras a nou travay. Se gras a travay ki sakenn dant nou inn fer. E se poukwa mo dir, zordi ki nou'nn travay pandan 5 an, nou'nn met kas dan STC, inn gagn kas dan CEB. Ou permet enn dimoun inn vini kokin plin konfor. Ou permet enn dimoun ki'nn vini met lame dan so parti, dan lakes parti. Ou permet sa dimoun la aster vinn met lame dan lakes STC. Ou pou dakor ar sa? Ou pou dakor aster li vinn met lame dan lakes CEB? Ou pou dakor? E se poukwa mo dir, lakes CEB, se ou lakes sa, lakes lapopilasion. Lakes STC, se ou lakes sa, lakes lapopilasion. Wi, nou travay. Lekip gouvernman inn travay. Premie Minis, Pravind Jugnauth inn travay, Sir Anerood Jugnauth inn travay. Mem nou, lekip STC, nou travay. Me nou travay, nou ranpli lakes. Nou pa travay pou devid lakes, nou. Se pa nou rol sa. Ena lot dimoun ki profesionel ladan. Ena dimoun ki profesionel devid lakes. Nou, toultan, MSM inn sinboliz prosperite, boner pou sa pei la e sa pep la. E se dan sa lintere la ki nou travay, dan sa direksion la ki'nn form nou, ki nou disipline. Nou pa konn sa zafer met lame dan lakes ki pa pou nou la, nou. E se poukwa mo dir ou, ou vot li sakre. Le 7 novam, kan ou al vote, ou bizin panse kisannla ki ena konpetans pou diriz sa pei la pou prosin 5 an. Kisannla ki'nn travay dan ou lintere pou sa dernie 5 lane la. E kan ou fini gagn sa repons la, ou get ou fami dan lizie, ou bann zanfan, e lerla ou al vote. Parski si ou fer move desizion, ou les ou inflianse par ninport ki zafer ki lavey oubien sa zour la ete, si dimoun pa'nn ramas salte sa zour la lavey, lerla ou pou al bien sagrin pli divan. Ou pou al bien sagrin pli divan parski pa pli inportan, ou pe les dimoun pran lakes ale. Ou lakes, mo redir, ou permet sa Premie Minis, Pravind Jugnauth, repran sa pei la, ou pou gete oumem ki diferans nou fer. Nou, nou pa bizin per, nou fier bilan ki nou pe dir. Parski nou travay pou sa. Nou fier ki nou akimil miliar dan STC. E ena plis ki sa ki bann la pe dir. Mwa, mo kapav konfirme, mwa. Mo kapav konfirme, e sa, bann miliar la, li pou zot sa, li pou lapopilasion. Pou investi pou nou pei vinn enn lot pei ankor an term de devlopman, enn lot nivo devlopman. Ena boukou proze pou prodwir kouran dan sa pei la, inn fini dir bizin met larzan de kote pou ranz santral. Me ou bizin osi ranz infrastriktir pou resevwar LNG. Se lakoz sa ki ena larzan dan STC. Inn dir nou bizin devlop Moris kom enn hub petrolie. Se poukwa nou met larzan de kote. Nou, nou pe kalkil pou travay pou prosin zenerasion ki bizin pou sa pei la. E se dan sa direksion la ki nou travay. Bann kamarad, ena boukou kiksoz ankor kapav rakonte. Li inportan ki ou lakrwa, ou lakrwa, se ou bizin siport lekip Lalians Morisien. Pravind Jugnauth, kom Premie Minis, nou trwa kamarad isi, piske zot dir nou gagn nimero aster, nou koumans par deryer isi. 21, Kalpana Koonjoo, 17, Maneesh Gobin, e momem, Dahlia Ragoonath, nimero 13. 13, 17, 21, se lekip gagnan dan nimero 7, bann kamarad. Mersi. Zot inn pran lapenn ekoute, deranze vini zordi. Me mwa, dernie lapel, mo ti pou dir zot, li inportan aster ki tou lapopilasion, 44 000 dimoun ki ena pou al vote dan nimero 7, konpran sa mesaz la. Napa les dimoun met lame dan lakes ki pa pou zot. Zot fini montre ki zot kapav fer. Nou, nou la pou travay dan ou lintere. Donn nou koudme, donn nou sa lakrwa la, trwa lakrwa pou trwa kamarad isi, e ansam, nou fer nou pei gagn enn lot nivo de prosperite. Mersi, bann kamarad.